Ces longs travaux de cric quand ils m'ont décousu les mains. J'étais attaché par la langue, l'hameçon incrusté dedans. À travers ce matelas de diamanture, les femmes ont crié en chevauchant. J'avais la lèpre après mon sexe qui me courait dans l'urine. Je me disais, je ne veux pas ce fourmillement qui est capable d'arriver n'importe quel jour. Dans un cri de sueur, dans un relâchement d'étreinte. La dernière vitre est propre, le couloir est traversé de part en part, pourtant toujours encore je ne suis pas sûr. Les vieilles chansons m'oppriment, comme le fait l'histoire, à chaque coin de rue, à chaque plaque commémorative. Cette heure était une heure précoce, une journée qui indiquait le salut. Mais nous avions encore d'autres marches, d'autres circonscriptions, des circonstances. À travers les croutons dans des remises cassées. Fouillés chez des chiffonniers noirs de vie, triés du linge éventé pour repeupler des passages vides d'histoire. Le sac est plein. Le temps sera au beau et au pluriel, je pense, je le souhaite. C'est une sacrée organisation que de se prendre par la main et de pivoter ensemble, ici et là. Et puis dans d'autres lieux, d'autres proches, dans la laine, en discernant la moindre fraîcheur, le moindre changement de vent, et la pensée qui te traverse, et que je capte dans la seconde. Voilà. Le sac est plein.
Je te revois demain. Ou avant.